Karatay Sözü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burun tıkanıklığıyla birlikte devam ediyoruz. Burun tıkanıklığıyla birlikte kuru öksürük de çok önemli. Yani gıcık öksürük diyoruz. Burun tıkanıklığını yapan her türlü toksik madde, her türlü zehir aynı zamanda gıcık öksürük de yapıyor. Yani kuru öksürük yapıyor. Benim öksürüğüm inatçı bir şekilde devam ediyor. Ne kadar ilaç aldıysam geçmiyor diyorsanız bilin ki vücudunuza devamlı zehir maruz ediyorsunuz. Biz buna maruziyet diyoruz. Yine tekrarlıyorum. En büyük zehirler, en büyük hava kirliliği ev içindedir. Ev içindeki deterjanlar, ev içinde kullandığımız çamaşır suları, ağartıcılar, yumuşatıcılar, bütün bunlar hakikaten tehlikelidir. Tabii dumanlar da çok önemli. Her türlü duman. Bunların başında da sigara dumanı geliyor. İşte yangınlarda soluduğumuz dumanlar herkesi hastalandırdı geçen sene büyük yangınlarda. Bunlar da geliyor. Çünkü bunlar ne yapıyor? Bunlar boğazımızda bulunan epiteli irite ediyor. Yani tahriş ediyor ve epiteli bozuyor. Onun için devamlı öksürüyoruz. Gıcık öksürüyoruz ve balgam çıkartmıyoruz. Buna biz kuru öksürük diyoruz. Tabii bunun başka sebepleri de var. En önemli sebeplerinden biri de ilaçlar. Mesela antibiyotikler ağız floramızı bozduğu için antibiyotikler de buradaki mikrobiyomu öldürdüğü için bu da hücreleri zayıflatıyor. Ayrıca bazı tansiyon ilaçları, AC inhibitörü dediğimiz tansiyon ilaçları da hakikaten irite ederek akciğerlerden bu kuru öksürüğü geçmeyen inatçı kuru öksürüğü yapıyor. Onu yapmasına sebep oluyor. Bunlara dikkat edeceğiz. O halde kullandığımız antibiyotikler, kullandığımız antidepresanlar, kullandığımız her türlü zehirli madde bu hücrelerimizi zayıflatıyor. Boğazımızdaki mikrobiyomu yok ediyor. Boğazımızdaki hücreleri zayıflatıyor ve bu kuru öksürük bize hem içten bağışıklık sistemimizin çöktüğünün bir göstergesi hem de efendime söyleyeyim dışarıdan zehirlere maruz olduğumuzun bir göstergesi. Çocuklarımıza, bebeklerimize yazık. Büyüklerimize yazık. Yaşlılarımıza yazık. Temizlik yapacağım, temizlik guruları diye hanımlara sesleniyorum. Fıttırmasınlar. Çocukları ve yaşlıları ve kendilerini zehirliyorlar. Haberiniz olsun. Bunu maalesef söylüyorum. Mesela bir markette temizlik ürünleri reyonundan geçtiğiniz zaman o koku işte çok tehlikeli. O koku meyve kokusu da olabilir, çiçek kokusu da olabilir ama çok tehlikeli. İşte onu vücuda girdiği zaman vücut irite oluyor hücreler. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Her gün çamaşır suyuyla tuvalet temizlemenin kıymeti harbiyesi yok. Siz de başınız dönüyor, siz de zehirleniyorsunuz. Bunu bana hastalarım söylüyor. Ben her gün tuvalete çamaşır suyu dökünce çok fena oluyorum hocam diyenler var. Yani bunlar hakikaten çok tehlikeli. O halde ne yapacağız? Hakikaten çamaşır suyu yerine sirke kullanabiliriz. Sirke çok önemli. Sirke nedir? Sirke bildiğiniz çamaşır suyundan, bildiğiniz deterjanlardan çok daha güçlüdür. Sirke virüsleri öldürür. Sirke mikropları öldürür. Sirke toksinleri öldürür. Sirke parazitleri öldürür. Sirke alkalidir. Ev sirkesini yudum yudum içersek mide floramızı, bağırsak floramızı da düzenler efendim. Bunu burada hatırlatmak istiyorum. Ayrıca deterjansız yapamam diyenlere oksijen bazlı deterjanlar var. Onlara yönelmelerini ben öneririm. Bunun dışında peki gıcığımızı nasıl gidereceğiz? Gıcığımızın hakikaten kuru öksürük bazen çok tahriş olduğu zaman sabahlara kadar oluyor. Kuru öksürüğün en önemli sebeplerinden biri de şimdi efendim buğday proteini olan, glutenin bir antikoru olan, buğday gluteninin antikoru olan lektindir. Lektin yabancı bir proteindir. Vücudumuza aşırı miktarda girdiği zaman lektinin formülüyle boğmaca bakterisinin formülü aynıdır. Boğmacada nasıl arka arkaya öksürük varsa lektin de aynı şekilde kuru öksürük yapar. İşte senelerden beri ekmek yemeyin. Bu modern ekmekler, beyaz ekmekler, bu unlar, bunları yemeyin dememizin sebebi bu. Lektin bu kuru öksürüğü, boğmaca öksürüğü gibi yapıyor, burunda tıkıyor.
Bunu anlatmaya çalışıyorum. Antibiyotikler tabii ki bütün bağırsak florasını, ağız burun florasını da bozuyor, yok ediyor. Hücreleri zayıflatıyor. Antidepresanlar da aynı şekilde. Ağrı ilaçları da aynı şekilde. 300'den fazla ağrı ilacı var yeryüzünde. Ama bunları kullanıyoruz ama ağrılarımız gidermiyor. Bugün Amerika'da yapılan bir çalışma gösterdi ki Amerika'da 80 bin türlü toksik madde kullanılıyor. Evlerde, yiyeceklerde, sularda, havada, her yerde 80 bin. Peki bizim ülkemizde kullanılmıyor mu? İşte burun tıkanıklığının sebebi, kuru öksürüğün sebebi, cilt kaşıntılarının sebebi. Bütün bunları tekrar tekrar anlatıyorum. Dilimde tüy bitti. Peki ne yapacağız? Bunu gidermek için su içeceğiz. Bir karbonatlı su içeceğiz. Zeytinyağı içeceğiz. Biraz boğazımızı yumuşatmak için. Biliyorsunuz şarkıcılar, sopranolar, tenörler çiğ yumurta içerler. Boğazları rahatlasın diye. Şarkı söylemek için rahatlıkla. O hakikaten yumurtanın proteini, amino asitleri hakikaten epiteli biraz yumuşatır. Ayrıca ne yapacağız? Kemik suyu içeceğiz. Kemik suyundaki kolajen çok önemli. Kemik suyundaki kolajen hücrelerimizi kapsar ve de hakikaten orayı yumuşatır. Kemik suyunu nasıl içeceğiz? Onu daha önce anlatmıştım. Bir daha söyleyeyim. Biraz limon sıkarak ve biraz da kristal kaya tuzu koyarak onu sıcak sıcak ılık olarak içersek boğazımız rahatlar. O halde kemik suyu dediğim zaman hemen arkasından ne geliyor? Benim kolesterolüm yüksek. Ben kolesterol hastasıyım. Kemik suyu kolesterolü yükseltmez. Bu artık kesinlikle gösterildi. Yumurta içmek kolesterolü yükseltmez. Biz çocukken bize süte çiğ yumurta koyarlardı, içerdik. Bu boğazı çok güzel rahatlatır. Bunu açıklamak istiyorum. O halde kemik suyunu rahat rahat yaz kış ılık olarak içerseniz boğazınız rahatlar. Bir karbonatlı suyla gargara, kristal kaya tuzuyla gargara çok çok önemlidir. Ben bunları söylediğim zaman gargara, aynı zamanda bir karbonatlı su, aynı zamanda gargara virüsleri de bakterileri de öldürür. Bu çok önemli. Çünkü kış aylarına giriyoruz. Kışta şimdi grip enfeksiyonları, her türlü grip enfeksiyonu çok görülecek. Mutlaka her gün bir karbonatlı suyla gargara yapılması lazım. Bir de gece yatarken çocuklarımıza okula gidiyorlar. Burunların önünü şöyle ıslatmamız lazım. Ya tuzlu suyla, kristal kaya tuzlu suyla ya bir karbonatlı suyla. O halde gerçekler hiçbir zaman örtülmez. Gerçeklerin kötü bir huyu vardır, ortaya çıkarlar. İşte efendime söyleyeyim kolesterol hiçbir zaman tehlikeli değildir. Bunu söylemek istiyorum. Gandhi ile bitireceğiz. Gandhi diyor ki, önce diyor sizinle alay ederler. Sonra sizinle görmezden gelirler. Sonra sizinle savaşırlar. Sonra siz kazanırsınız. Kolesterol her zaman vücudumuzu koruyan çok önemli bir maddedir. Sevgiler, saygılar diliyorum efendim.